Үтүө күннэн күөх экранынан олорор күндү көрөөччүлэрбит, барыгытын уруйдуу айхаллыы көрсөбүт. Эһиги саха тылын таптыыбын диэн, төрөөбүт төрүт тылбытын сэҥээрэн үөрэтиэн баҕалаахтарга аналлаах биэриини көрөҕүт. Бүгүҥҥү биэриини ыытыам Минитация Нюргиана. Добрый день, дорогие телезрители! Вы смотрите телепередачу «Я люблю якутский язык». И с вами я, Нюргьяна. И сегодня мы будем учить слова, которые отвечают на вопросы «Какой?». И так, а также будем учить имя прилагательное. Ол курдук биһиги бүгүн хайдах диэн ыйытыыга хоруйдуур тыллары үөрэтиэхпит, ону тэҥэ даҕааһын ааты хатылыахпыт. Сегодня в нашей передаче примут участие ученики 15 школы Алина и Миша. Үтүө күнүн оҕолор. Үтүө күнүнэн. Итак, начинаем знакомство с новыми словами. Я буду говорить слова, а вы должны за мной повторять. Үчүгэй. Үчүгэй. Хороший. Улахан. Улахан. Большой. Ыраас. Ыраас. Чистый. Үрдүк. Үрдүк. Высокий. Саҥа. Саҥа. Новый. Уһун. Уһун. Длинный. Киэҥ. Киэҥ. Широкий, просторный. Кыараҕас. Кыараҕас. Еще раз. Кыараҕас. Кыараҕас. Ага. Узкий, тесный. Куһаҕан. Куһаҕан. Плохой. Кыра. Кыра. Маленький. Кирдээх. Кирдээх. Грязный. Намыһах. Намыһах. Низкий. Эргэ. Эргэ. Старый. Кылгас. Кылгас. Короткий. Олус. Олус. Наһаа. Угу. Очень. Син. Син. Соҕус. Соҕус. Не очень. Быһыылаах. Быһыылаах. Кажется. Курдук. Курдук. Вроде. Эмиэ. Эмиэ. Тоже. Эбит. Эбит. Оказывается. Үһү. Үһү. Говорят. Друзья, чтобы хорошо запомнить слова, которые мы сегодня учили, давайте посмотрим рубрику «Мой словарик». Бүгүн үөрэппит тылларбытын өссө үчүгэйдик өйдүүр туһуттан мин тылдьытым диэн рубриканы көрүөҕүҥ. Үчүгэй – хороший, улахан – большой, ыраас – чистый, үрдүк – высокий, саҥа – новый, уһун – длинный, киэҥ – широкий, просторный, кыараҕас – узкий, тесный, куһаҕан – плохой, кыра, маленький, кирдээх, грязный, намыһах, низкий, эргэ, старый, кылгас, короткий, олус, наһаа, очень, син, соҕус, не очень, быһыылаах, кажется, курдук, вроде, эмиэ, тоже, эбит, оказывается, это было, үһү, говорят. Друзья, давайте проверим, насколько хорошо вы запомнили слова, которые мы сегодня учили. Я буду говорить слова, а вы должны их сразу переводить на якутский язык. Хорошо? Ага. Итак, поехали. Хороший. Үчүгэй. Үчүгэй, молодцы. Большой. Улахан. Угу. Чистый. Ыраас. Ыраас, молодцы. Высокий. Үрдүк. Үрдүк. Угу. Высокий на якутский язык переводится как үрдүк. Идем дальше. Новый. Саҥа. Саҥа. Длинный. Уһун. Уһун, молодцы. Широкий, просторный. Киэҥ. Киэҥ. Саамай сөп. Плохой. Плохой. Куһаҕан. Куһаҕан. Так. Маленький. Маленький. Кыра. Молодцы. Грязный. Грязный. Кирдээх. Кирдээх. Молодцы. Низкий. Намыһах. Намыһах. Угу. А, старый. Эргэ. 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 Сөп. Короткий. Кылгас. Кылгас. Хорошо. Не очень. Олгус наха. Нет, не очень. Син соҕус. Очень хорошо. Син соҕус. Вроде. Курдук. Ага, курдук. Тоже. Эмиэ. Эмиэ. Угу. Оказывается. Эбит. Эбит. Говорят. Угу. Ага, угу. Миша, правильно. Молодцы, ребята, у вас отличная память. Далее, давайте посмотрим. Ребята, используя эти слова, подготовили диалог. Давайте посмотрим. Салгыы бу бүгүн үөрэппит тылларбытын оҕолор күннээҕи кэпсэтиилэригэр хайдах сөпкө туттубуттарын көрүөҕүҥ. Маша, көр эрэ баһаалыста, хайдах телефоный? Үчүгэй, маҥан өҥнөөх саҥа телефон. Балтыбар бэлэхтиэхпин баҕарабын. Тыый, наһаа үчүгэй бэлэх буолсу дии. Балтыбын үөрдээри баҕа санаатын толоро сатыыбын. Маладьыас. Онтон саҥа тахсыбыт сахалыы киинэни көрбүтүн дуу? Көрбүтүм. Хайдай? Олоххо сытыытык турар проблеманы таарыйар чаҕылхай сюжеттаах киинэ. Көрбүт киһи. Киини толкуйдатар киинэ. Бүгүн билет ылар эбиппин. Хаска бараҕан? Сотору бары. Аргыстаһыахпыт? Сөп. Мы немного отдохнули, идем дальше. Используя вот эти слова, вы должны составить вопросительные предложения и сразу сделать их перевод на русский язык. Ким, төһөнү, хайдах, тугуй, дуо. Итак, начинаем делать упражнение. Алина закончила? Ага, начинай. Эн аатыҥ кимий. Как тебя зовут? Угу, помедленнее. Эн аатыҥ кимий. Как тебя зовут? Угу. Дальше. Бу хайдах арылларый. Как, как это открывается? Угу, молодец. Коля зачет бүгүн буолар дуо. Коля зачет сегодня будет? Ага, молодец. Дальше. Миша. Сахар киилэтэ төһөнүй. Сколько стоит килограмм сахара? Угу. Флешка диэн тугуй. Что такое флешка? Ага, молодцы. С первого раза вы очень хорошо справились с этим заданием. Далее давайте встретимся с нашей Сандарой. Она нам сегодня покажет, как правильно на русский язык переводятся якутские пословицы и поговорки. Добрый день, дорогие телезрители! Сегодня мы узнаем, как переводятся на русский язык якутские пословицы и поговорки. Илдьэ барар идэм, кытта төрөөбүт кырдьыгым, бииргэ кэлбит мэнигим. Это специальность, которую унесу с собой в могилу. Это страсть, с которой вместе родился. Это шалость, с которой вместе пришел в этот мир. Илдьит сааппат, тэҥсик куттаммат, кэлбит килгийбэт. Посланец не стыдится, передающий заказ не боится, прибывший по делу не конфузится. Ийэ аҕа санаата оҕоҕо, оҕо санаата тааска. Тоска отца матери все по детям, тоска детей все по скалам. Ийэ аҕа ырыатын ыллатта. Заставил спеть песню отца и матери. Икки адьырҕа эһэ биир арҕахха кыстаабаттар. Два медведя-самца не зимуют в одной берлоге. Икки ардыларынан уу тохтубат. Между ними и вода не просачивается. Илин атах суолун кэлин атах сиппэт. Следы передних ног не догоняют следы задних. Иннин тымтыктанан көрбүт суох. Никто не прозревал свою будущность, осветив ее лучиной. Итак, сегодня мы узнали, как переводятся на русский язык якутские пословицы и поговорки. Любите и учите якутский язык. До скорой встречи, друзья! Друзья, образуйте, пожалуйста, из этих слов форму дательного падежа. Угу. Парта. Түннүк. Кинигэ. Хос. Уол. Оскуола. Оскуола. Учуутал. Учуутал. Телефон. Телефон. Оҕо. Оҕо. Уонна массыына диэн тыл. Массыына. Массыына. Угу. Все, делаем здание. Дательный падеж отвечает на вопросы кому, чему, да? Ага. А на якутском языке кимиэхэ туохха. Кимиэхэ туохха. Закончила, Арина? Да. Ага, начинай. Партаҕа. Угу. К. Партаҕа. Угу. Кинигэҕэ. Угу. Хоско. Уолга. Еще раз. Партаҕа. Угу. Түннүккэ. Правильно. Кинигэҕэ. Хоско. Уолга. Отлично. Миша? Оскуолаҕа. Учуутал, учууталга. Телефонна. Оҕоҕо. Массыынаҕа. Маладьыастар оҕолор, түргэн үлүгэрдик бэриллибит сорудаҕы оҥоро оҕустугут. Манан бүгүҥҥү биэриибит түмүктэнэр. Бүгүн биһиги ханнык тиэмэни кэпсэттибитий? Бүгүн биһиги хайдах диэн ыйытыл, ыйытыга хоруйдух тыллары үөрэттибит. Саамай сөп. Бүгүн биһиги хайдах диэн ыйытыга саҥа тыллары үөрэттибит. На этом наша передача подходит к концу. Сегодня мы учили слова, которые отвечают на вопрос «Какой?». Тыла суох, омук суох. Онон сахабыт тылын харыстыахха, сахалыы ыраастык саҥарыахха. Норуот күүһэ, көмүөл күүһэ. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.